Сыгъзӕрины тӕфсӕг Ирыстоныл бахӕцдзӕн ӕви нӕ? Уыцы хъуыдытӕ адӕмы хсӕн апарахат сты Уӕрӕсейы егъаудӕр информацион агентадты хъусынгӕнинаджы фӕстӕ. Амынд дзы куыд ис, афтӕмӕй, дам, Ирыстоны хӕхты ссардӕуыд, сыгъзӕринимӕ хӕццӕ чи у, ахӕм ӕрзӕт. Дзырдӕн хастой геологты хъуыдытӕ. Сӕ иртӕстытӕм гӕсгӕ уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕнӕбындур не сты. Цас раст сты уыцы ныхӕстӕ ӕмӕ кӕд абалц кӕндзысты ӕрзӕты цуангӕнджытӕ Ирыстонмӕ, уымӕй мах бафарстам, агентадтӕ кӕй ныхӕстыл ӕнцайынц, уыцы специалистты. Абон телефонӕй аныхас кодтам Цӕгат Кавказы куыстадон геологон иугонд Росгеология-йы сӕйраг геолог Туаты Олегимӕ. Цы нын радзырдта, уымӕ байхъусут. Ӕрзӕткъахӕн куыстытӕ Мидӕгрӕбын комы цӕуынц ӕртыккаг аз. Сӕ нысан у сызгъӕрин ӕвӕрӕнтӕ ссарын дыууӕ хайы, Хъахъхъӕдур ӕмӕ Ламардоны. Ныртӕккӕйы рӕстӕджы геологтӕн бантысти дыууӕ хайыл дӕр бакусын ӕмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц кӕронбӕттӕн куыстытӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы рӕтты ӕрзӕткъахӕн куыстытӕ цыдысты рагӕй, советон рӕстӕгмӕ куы уыди, уӕд, ӕмӕ дзы бӕлвырд бакуыстой Ирыстоны геологтӕ. Уыдонӕн ӕхсайӕм азты ссӕдзӕм ӕнусы бантысти раиртасын, ацы рӕтты ӕцӕгӕйдӕр сызгъӕрин кӕй ис, уый. Фӕлӕ нымад цыдис ӕзды, цинк, ӕвзист, ӕрхуы, кадми ӕмӕ Индиимӕ хӕццӕ. Хицӕнгонд сызгъӕрин ӕрзӕткъахӕн куыстытӕ Ирыстоны зӕххыл райдыдтой кӕнын 2000 азтӕй фӕстӕмӕ. Ӕртӕккӕ геологтӕн бантысти ссарын Хъахъхъӕдуры ӕмӕ Ламардоны сызгъӕрин ӕвӕрӕнтӕ фӕндзай тонны бӕрц. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ скодтой уый тыххӕй, ӕмӕ ӕрзӕты иу тоннӕйы ис дыууӕ грамм сызгъӕрин. Бӕлвырд дзуапп раттын нӕй ныртӕккӕ ацы сызгъӕрин ӕвӕрӕнтыл кусын пайда уыдзӕн ӕви нӕ. Лӕмбынӕгдӕр хъуыддагыл бацархайдзысты геологтӕ ацы азы кӕрон. Мӕ кӕд зӕгъой пайда у, уӕд кусдзысты ноджыдӕр лӕмбынӕгдӕр ӕрзӕткъахӕн куыстытӕ бакӕныныл. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ куы райсой, уӕд бацӕттӕ кӕндзысты кусыны проект, кӕцыйы ӕнӕмӕнг ахъуыды кӕндзысты адӕмӕн куысты бынӕттӕ скӕныныл ӕмӕ республикӕйы социалон политикӕйы рӕзт фӕхуыздӕр кӕныныл.